Kapadasan ni Kabsat Rico sa napudnanagan tintay drama ita, ngam sakbay na makablawang mampay, Daglesail, ken Antina Atesi dita Ilocos Sur, ni Madeline Cortez dita Cagayan Valley, ken Crister dita San Isidro Isabela from Peralta, Mayrafe. Kastoy mantikuna ni Kabsat Rico. Dear manang biyanang, at the live-in partner ko katawan makunakan kwa na tanasingpet nagagat kan na asikaso kanya. Ngam no apay adyak lata maliklikan ti mangisukat wano mang nayon kan kwa na. Dahi tangaro ti pagtarayan ti kapadasak. Rugyak ti agsalaysay. Tatang. Day, apay agsangsagit ka ngayon bay dito'y balay dani ka. Jay anak yu Saan man na nagawawi dun? Talo aldawan. Kat ada na kay baga kanyak nga ada kanusar sarungkaran na babae. Ada chicks dyan anak yu tatang. Ayo, lahin na dyan lalaki. Feeling barunto, mada dyan anak ko. Awagan nyo man. Barang sungbatan na kayo. Tanusyak di na sungbatan ti awag ko. Mala, bayam tawagak to balasan ko. Inlalang amin ni nanang yun ti silpon me. Awagak to, no sumangpad ni nanang yun. Di kan palubusan nga agawid, Rico. Dito'y kandagos ko nga agnaan. Ikit na sikat yung makamua, Luisa. Ang awan mo trabaho, awan pang biyag ko kin ka. Di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti amin. Adda trabaho. Iso asyak ti makaamu iti daita. Ay na, ang yaman na nga ron. Pasensya ka na. Diyak mo't ngawin maura yung tawag ti agency mi para abroad. Ngam, naka-apply kan? Wala. Naipasak amin na napapilis kan kasapulan. Diyan laawag na tururaya kon. Kot, kasanon no adda ka ni Jay abroad. Ang mga no malipatan nakton. Ang mga no isukat nakton. Saan? Sikan, di mauding ayat ko. Kat, nakasarita mon ka asawam. Imbaga mon asaanan amang namnamakan ka. Saan ba eh? Itat kong to no madamdama. Diyak kaya takasarita. Iso at tiksak tulatan. Saan ba sa sungsung-batan ti anak ta ti awag ko kinkwana bakit? Nay, apay ngay. Una yan day di ataaw. Gaputawan anak daken ni Danica. Kaslam baron nga gasasta. Agawid no kay kaya na. Saan no saan? Wal nga ron Mangibabay na diyang anak mo. Di lamas yan kinidani ka manugang ta. Kanayong agsangit. Nanya pala ti sa pulon na itasawa na Kit nasingpot ba't ni dani ka? Nagagad pang agtrabaho. Ay, jak amuman iti day di ataaw. Awagan man manayin takasaritam. Bagbagam. Pagawitam. Torurayan di asawa na. Hello, nanang. Apay nga italasong batam ti awag may. Apay ayan mau. Apay di ka malagawid ang rekaw. Diyak agawid ang nanang. Pakibagayon to ni Danica di nanam naman ti panagawid ko. Apay, anyat mapaspasama kan kaya. Kanagpaysoya nga da kanu sa balya babae kadundundam. Wa nanang. Diyak ilibak. Nailawan akon. Isotak drakon. Tama nga no anya teramidon ti babae kanyak no panawak. Kahit kasano ni Dani kang asawam ngay. Kastala kalakanakan kan, di pa nang isukat mo kang kwana. Awan ikamat ni Dani ka kanyak nanang. Tasaan kami mo't nagkasar. Oray pay. Manunatawa na nagdan na kayo. Adapay bukod dya balayan. Kandi mo tada nagsasaritaan tayo agkasar kayo no umayatawan. Saan ay nanang? Basta sinako ni Danica, tadya ko nayayatan. Uray ko kuhanan di balay may. Nupay dua kami anang ipundar ni Tidayjay. Itad kun kuhanan nanang. Agawid ka ki, din. Saan nga ro din nanang? Sige. Tari, at dapat aramidag. Bye. Adto yun ti sabon nagat-gatangam, Dani kakaanakan. Agyaman nak anti. Ato'y matibayad ko. Kat, kumusta kan nga'y kaanakan?
Naka-move on kan. Nalipata maunti inaramid jay asawam kun ka. Ay, medyo, auntie. Makaliplipat akmatan. At least, sana nakas itisigod at jak may pangpanganan ti inaramid na. Ngamita, medyo maagagasan mo basit ang tiriknak. Una, masapol a panunutom mo ti bagim ita kaanakan. Baybay amon da jari ko. Lipata mo. Talinipat na kamuteng dani ka. Anay ko, nagsakit una yung tiyan ko, Luisa. Diyan kong kabalan ti sakit na. Apa yan ngay? Anyat kinkinan mo ay ha? Awan mo, diyan ba't nagmerindan? Ta nagsakit pa ilay dagsapa na ito eh. Kasano nga rod ngay? Inak gumatang iti agas. Nagtumara ko ni Taga sa para sakit ti tiyan. Nga mawalat masabol sa maospitalak, Luisa. Anya, kasano nga ta? Sapay nagastos ko yung nabatbati ang kwarta. Adda nang igatangat. Mataya ko ni tinakaro sakit na, Luisa. Kasyan na ko nga. Wala, mabita nga rod tagrupata. Papantay ka ospital. Kanyat ko na ti Doktor, Luisa. Masapul ka no ama opera ka. Operaan dati aprom, taado ti batuna. Anya, manukano nga iti magastos. Dakil Ay, problema no pangalaak iti kwarta. Pasensya ka, Luisa. Sana bale. Tanong makaburudak to. Ikan kanto iti ado a kwartam. Si kanto ti pangipaw itak iti swildok. Awan nga rod gastusan ta, taning awan kwarta. Awag aglagan na kiti tatakil ko. Tamang ipaw ita iti kwarta. Sapay jak masangot ti mga sikasukan ka. Tabi si ak iti trabaho. Jak mabalin ti aglangan. Ha? Agawid kan sapay lang igibalay yuri ko. Sana bale, tanakatumar kamatan iti para ut-ut. Kan imbagak iti doktor, asaan adito iti pagpa-operaam. Imbagak nga ijay lugar yo. Anya? Di ka madanagan tay tulod ka. Mangarkilaak iti pangiluganak kan ka. Tapno saan ka amarigatan nga agbiyahe. Angay na itulod kan dito ospital, agawid ak magtantani, agtrabaho ak painubikan. Asino nga iti kaduak dito ospital, Luisa? Kaano kang agsubli dito eh? Saan akon nga agsubli dito Rico? Anya? Apay kay? Diyak kaya ti agasikaso iti masakit. Iso nga agsinatan. Iso nga awagam dagiti dadakkel mo. Ta iso dati umay mga sikaso kan ka dito ospital. Anya? Hello, Rico! Nakaawag ka mo. Kumusta kan? Agawid kan? Wala lang. Iso na lang ta nagdiretso ak dito ospital. Ah, apay nga da ka dita? Nagpa-confine nak. Tama-opera ak na nang. Umay kayo kuma dito ospital dito lugar tayo. Pakibagayo kinidani ka tao may ditoy. Mabay na ka mangawagin ko na. Apay, anyat sakit mo aya. Apay ang maopera ka. Dito itong tipang ibagaak. Tamabanugak ng agsao. Basta urahin kayo. Bye. Sige, sige. Bye, anak ko. Umay kami. No kasta? At di hospital ni Rico, tatang? Wen, dani ka. Katno kayat mo. Sumurot ka na kamay. Tapagurahin mi yung tricycle kayo narkilamay. Apay, saan nakadwa ti babae na ijay? Kuna naman ngagmay-may sa. Awan ka no kadwa na. Isungay ayaban na kami. Ipapayab na ka pa yung araw. Tamabayin ka no ang mga awagan ka. Malangarod tagrubwatak tatang. Apagiso, awan trabaho kita ta day off ko. Ang yaman naktay may kadani ka. Kasapulan ka kayam. Iso pakawanan na ko ma. Apay, ayan jay babae. Di nakasikaswan aya. Nagsina kami. Dak kaya atin na jay. Agsubliakan ka dani ka asawa. Usapay kumata mapakawan nak. Pagbabawiyak ti parang panaw ko kan ka. Apaman nga gimbagak.
Sulnitak tinagbasulan kan nagkurangag kan ka, Danica. Kat nalpasan ti operasyon ni Rico kaanakan. Wan auntie, sinublatan nak ni nanang anang bantay kan kwa na. Ta sumrekak pa iti trabaho. Apay ngay nga iti agsakit. Binaybayan mo ti babae na. Wan nga rod Masyanak mo ngamin kan ni Rico auntie. Ure kas ano, andamo ilat ta panagayat ko kan kwa na. Kan ado atawan tinagkadwaan mi. Nagsingpet ka ngamin, Danica. No sabali lang nga asawa ti agsaad iti biyang mo akit. Pagan-ano da ko mga awaten manen ni Rico ngay. Iso aswerte ni Rico, takasken ka tinagbalin nga asawa na. Rumor ka ditan ni Rico dito ospital bakit? Wan lakay, inawagak matan ni Danica. Paumay ka nun ta si kaswan na tibil ti anak ta. Naimbang lagan. Tanasingpet ni Danica. Kalpusan ti panang pasakit bukan ko na Rico. Sidadaan lang ta amang tulong kan ka. Datang, iso ang pagpampanunutam na ita anak ko. Agyaban ka. Ta pinakawan na katasawam. Kati supay ti agastaw sa ti panaka-hospital mo. Manmanaw, tigas na nga asawa. Kaya mo ulitan tinaramid mo, ha? Uwan, Tatang. Talaga saan na maulit pa jay. Agyaman na kiti panangawat mo man ang kanyak dito'y balay, Danica. Amom at analok ng ti panagpuspusok, Rico. Kan amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Agyaman ak, Danica. Basta ikarim adimon ulitan ti naramid mo Uwan. Promise, saan na maulit pa. Katagyaman ak manan, tanapakawan kan inawat nak manan dito'y balay ta, Danica. Kumustan tirik nam, Rico? Mayate na. Napigsa akon. Nasayat nga rod no kasta. Aywan, kumusta gaya mo ti aplaya medya abroad? Awan pa yung arot na. Yak mauray tawag dan. Iso nga agaplayak man lay ti trabahon. Kat, adakan ka day ta. Pag-aplayam nga iti trabaho. Ijay lugar ti gayam ko nanang. Ada trabaho pang isirkan na kanyak ijay. Bayaw na kanong amin ti manager iti radya kumpanya. Kat mabalin na nga i-rekomenda. Sa dino a lugar day ta nga asidag ditoy. Medyo adayo nanang. 7 nga oras ti biyahe. Nik, adayo Ay, di pa nawam ta sawam ditoy. Kapilitan ananang. Ta nagrigat mo ti agaplay ti trabaho ditoy. Iso ano sa dino ti ayan ti trabaho? Iso ti papanak. Tika barbaro nga driver itoy. Awan ma'am. Ay, umakaman nga rod tane. Awan pa ijay janitor. Tulungan nakman nga mangbagkat ijay karton ijay budiga. Tanagdagsan mat ngamin. Uwan ma'am. Ita ka din? Katuan Alang nga ngayon ton umay nga tawon pa laang. Tadtala siyempre. Tiyamok at suplada ka, madam. Saan mo't gayam? Nagsingpit ka gayam. Ta inlibrinak pa, nagmirinda dito gandin. Pagkam kamalandak nga ron nga suplada. Ngamhaan, nasiyang patak. Istay lang ti pa nagsasaok ti kasjay. Kat nabsukan Mangan ka pa agorder ka pa iti kayat mo nga kanan. Siyak ti mang bayad. Nabsog akon, madam. Hanak man nga awagan iti madam. Lucia kunamla ang kanya kun. Katuan na, ano kasta ti kayat mo, Lucia? Hangka pa nga nagsweldo, iso nga ilibre ka man. Ilibre ka manan iti merienda kan kanam inton bigat. Papanamdani ka, kanayon kamutin arumwar. Kunak man no nag-resign kan iti trabaho. Ay, uwananti, nag-resign akon. Nabayagan manipod nagaplayak para abroad. No kasta, pinatuloy mo, ti kunam apa nag-apply mo. Uwananti, kat umadanin ti flight ko. Ay, kasta aya.
Ay katagan anad ka nga rod iti panag-abroad mo anakan. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay ken ka, balasang kao. San sapay mo't anagaw-awid di asawa manipod na pan nagtrabaho iti sa bali a lugar dani ka. Busy ka no iti trabaho na, auntie. Saan ka no ang makapakada nga agawin? Tawan kasi nublat na kas driver iti kumpanya pagpapaayan na. Kasta aya, ngam kanayon mo't lang nga umawag ken ka. Sagpaminsan tabisi ka nga rod, auntie. Anya, uray rabi busy. Ah, Apay, pati rabi agtrab-trabaho. no mabanog siguro na ka. Diretso turo ka, auntie. Ayan nga tis Wildum, Reko. Taydulin ko. Ha? Hangkang agmulagat. Hangkang nga. Eh, Adda karbungak nga mang ala iti Wildum. Tasyak tagbaybayad iti boarding house ta. Makipagnanaat ka lang kanyak. Pinagyan ka nga ro iti libre itoy. sige. Itad ko keng katiswildok, Lucia. Kathaan ka nga agawawin ijayan ta sawama. Takunam nga siyak tadtan tilab mo. Tidan na am. Kat kunam pa nga sinaamon dya asawam. Kunam pa nga siyak ti kasar mo. Lucia. Promise. Sika nga mintara paap ko nga agbalin nga inadagiti agbalin tong anak ko. Sige, itad mo nga rudan ti sweldo ang kanyak. Tapno maidulin ko matanan. Umayak man, tatang. Apay pa rin kagsangsangit ka nga imbay dito'y balay dane ka. Mala, sumrak ka. Umay ko ipabasa to nagatidog at chat ni Rico nga nakyo kanya. Ha? Apay, anyat inchat na ya. Sa pinadadaal ta ay glass ka. Napan pala impariper ni nanang yaw. Diyak makabasa. Denggan nyo tay basak. Nala, sige. Basaman. Dani ka. Umuna iti amin. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Ngamin, nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Aglinipatan, kat sumapol kan iti sabali nga sawaam. Tanakasapul akon iti kasukat mo diti lugar nga yan ko. Ha? Nagsakit ti barukong ko, tatang. Diyak ka ba ilan nabasaan ti tuloy nan? Lukas ta? At naman babae na dyan arikong? Wan, kitagdandan nada ka nun. Isumatla sana na nagawawid. Kan nagpawpawit iti sweldo na. At damat kaya man sa bali nga asawa na iti lugar nga yan na. Ay, nagloko ba't dahil niya taon? Kunak man nun nagbalbaliwan. Ay, sinubyan naman matang ti sigod karamid na. Ay na, saan gaglaknakam na diyang anak me? Maulaw ak, Lucia. Diyak sumaragit di trabaho. Diyak kabailan ti bakik. Ni, apay ngay. Han ka pala nga nag-imbag. Kunak man no na imbagan kan. Ulaw mo matanan nga kan kanayunan. Un nga ron. Tiyamo kagad manog ko lang. Saan matamay kat ti panagulaw ko. Kan medyo marigatan ako pa yung agangis no daddo ma. Hagkakapsota ka kanayon. Ay, yung ka nga ro nagpa-doktor Ay. Kuyugan ka no bigat, awan trabahok no bigat. Apay nga yakas dyan ti resulta dagiti laboratories ko, Lucia. Kat iso nga ro matirimwar nga resulta. Ado, ti agasamid tabagim. Ada pa kano sakit mo iti puso. Kan pati kidney kan liver mo. Ada gayam tamanan. Iso nga agas ka kano. Yak mahaklon day ta, Lucia. Ay, masapol ka no nga ag-inana ka. Hangka pa ilang ka no nga ag-trabaho. Kuna dya doktor. Taag-agas ka kano. Kasano pa itan. Diyak makatrabahon. Kababain mo't kin ka, Lucia. Ay, awagam adag dya parents mo.
Ibagamti may papan iti data nga sakit mo nga nakadado. Kan agpasabat ka kanya data itulod ka di terminal niya. Ah, Mabutangak ngamin nga mga ewan kanyam. Baka nga'y matay ka. Ay, baka siya pa ti pabasulanda. Iso nga agawit kalangan. Tay di balayo ti pagpaagasam niya. Ha? Rico? siya nga ron, Danica. Kumusta ka? Nasaya at mat. Ala, sumrak ka. Ay, dakay magayam tatang. Sumrak kayo. Idagas ko lang diri ko. Tapos sinabot ko sa terminal. Dito yung mati kahit napagdiritsuan. Iso ang kinuyog ko na. Ay, ala, umay kayo nga rod. Sabay ko ma, tamaawat na kumanang agsubli dito yung balay, Danica. At dapat siguro karbagak dito eh. Tanduata ang ipundar iti na ito eh. Wana. Amok day tariko. Kat di ka madanagan. Jack ipaidam ti panagnaid mo manan dito eh. Nawaya ka latang agnaad dito balay, Rico. Ay na, agyaman ak, Danica. Ay, nasaya at matatap na da mga sikaso dito balay tan eh. Pumanaw akon iti mabiit. Papanam, Danica. Aga broda kon. Iso asikan ti makaammo dito balay, Rico. Kahit nawaga mo ni Danica, anak ko. Wala nang dinamag ko. Lo sino dyan lalaki akadwa na iti profile picture na. Kahit anyat ko na anangay. Asino ka no dayjay? Nobyo na ka no dyan, bro, nanang. Aniya? Talagang awanin na mag-inasawak, nanang. Lilipat na ko na namin pinsan malipot ang dali dyan, bro. Ay, kabasol mo matlaeng ha. Nagbaaw siguro ati pa nagayat na ken ka. Nasaan mo't lang amin anam na minsan a pinasakitam. Imparupam, ti pa nang liplipot mo kan kuana. Sa itata masakit kan, saka kundi sublimanan kan kuana. Awanan, naladawon tamin anak ko. Wala nang aklo nang basol ko tamin. Ay, anyan. Ayan nga, dagita a babae anang isukatam kang kuana iday. Numasakit ka, sanda ka mo't napagan ano? Nabiris ko, nagitibindot ko na nang igaman yan. Naladawon sa amin. Ang kakanat pa yung tidimting ang sakit ka niya. Ay, alak niya nga raw talaga kasta. Agpapigsa ka ah. Agagas ka. Kat dawatam titulong ni Apo Diyos. Ta isulaan ti kabilga na doktor amang paimbagkan ka. Iti kasta sitwasyon mo. Linipat na nga roda namin pinsan ti asawa kat pagamuan ta nadamag milangan anak ikasaran iti sabali kat adda pa yan dua nga anak da. Nagsakit kayam ti may sukat ngam inawat ko tigasat ko taga pumatla iti aramid ko isa mapaspasarak ti kastoy ita. Agtultuloy nga rod ti panagagas ko kat mangnamnama aklatang agimbagak tumatlaang nupay saan na kasigurado na agimbagak to wenno saanan. Basta siya, intalagkulatan ti amin iti Diyos ana marswa. Alakastan, tugayem mo, Rico. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan na itapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.